Witiror sombonde hoódde, witir de asé hondilla foron mocrú de. Te yíanor mazé witir de asé Rosul Korim sallallahu alaihi wasallame ek rakát ó foijjé, tin rakát ó foijjé, fañs rakát ó foijjé, hát rakát ó foijjé, no rakát ó foijjé. Tin rakát hoódde añára eçé foijjí de neila no, dui rakát ot mazé salam firai feli, ar ek rakát alok. Zibá de asé añárar decór moloi ókkole ek rakát te honó nomás nái buli hoi hádisor inkar gorí de. Te híyan añí onor muúntu dolil pec gorí dim, mana no mana tuáñrar ektiyar. Yían de asé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hókum. عن أبي أيوب الأنصاري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الوتر حق على كل مسلم، فمن أحب أن يوتر بخمس فليفعل، ومن أحب أن يوتر بثلاث فليفعل، ومن أحب أن يوتر بواحد فليفعل. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam witiror torika deháde, zattú mone hoó, hár witir de asé, hár ek musolmanor hók foron nan, yar mazé sóab beci. Te híyattú mone hoó, te de asé, fañs rakát foró, zattú mone hoó te tin rakát foró, zattú mone hoó, zattú fosón lage te ek rakát foró. Tin rakát foró de beci be añára eçé foró de híndilla no, híndilla no foribálla nobiye mana goijjé. E tin rakát óilde dui rakát ola alok foriyére, ar rakát ola alok. Híndilla foijjé. Kiyólla yían de asé witir de asé, raitor nomásor bútore cámil. Raitor nomásor hádis muúntu aró asé. Te híbar mazé de asé Rosul Korim sallallahu alaihi wasallame raitor nomásor asé masna masna hoiyé. Hotá buijjó né? Hér baade الوتر ركعة من آخر الليل hoiyé. Ahérottún de asé witiror foijjé, raitor nomás tahajjud din asé, iín ó raitor nomásor bútore, híndilla witir ó raitor nomásor bútore asé de. Te iín nobiye de asé tin rakát foijjonto tuáñra dui rakát ore fori salam firai felaito, ar rakát ore bañra foitto. Híndilla fañs rakát, hát rakát nobiye de asé witir foitto de, híndilla sóiyi hádisor duara sobut asé. Kintu añára eçé zibá witir forar híba nobiye de asé no foribálla mana goijjé de witir. لا يوتر بثلاث وتر خمس أو بسبع لا تشبه بصلاة المغرب. Ibá óilde Darukutunir sóiyi hádis, Rosul Korim sallallahu alaihi wasallame hoódde tuáñra tin rakáitta witir mogorifor nomásor tulla óde híndilla mani duito sóitor mazé eriya aza attiyatu fura attiyatu híndilla liyare witir no foijjó, bolke tuáñrattu rakát bec foitto mane fañs rakát, hát rakát foró, mazé no boiba. Mazé no boi ekbare uçí uçí zaiyére ahér ma foribá. Yó tin rakáitta witir zodi tuáñra foitto só, mazé aza attiyatu foitto boiye hoódde, mane no boiyére zodi tin rakát ekbare foró do, yá jaiz asé. Ar noóile dui rakát ore salam firai feli, ar rakát ore bañra foron. Hotá buijjó né de? Ibá Abu Dawudor hádis 1422 nombor, Nesair hádis nombor óilde 1712, ar de asé Ibne Majar hádis 1190, ar de asé Hákim, Sahihinor de asé córutobor jil nombor 1, 302. Ehón manan no manan, amol goron no goron tuáñrar ektiyar. Rosul Korim sallallahu alaihi wasallamor sóiyi hádis añí funai diyé, mane tin rakát ó fori faribá, fañs rakát ó fori faribá, hát rakát ó fori faribá, ek rakát ó fori faribá. Iín beggún jaiz asé, kintu añárar decót mazé zendilla asé, uldha tokbir liyére tin rakáitta foró, híndilla uldha tokbir nái, Islami beggún sída tokbir, iín Rafael Azanore misá nam diyé de, iín zutha nam, uldha tokbir buli hoi, te híndilla honó witir foribálla sábadán no fori, no foribálla mana goijjé. Witiror tin rakát fori faribá tuñí ek salamor sáñte, kintu de asé mazé aza attiyatu no boá foribó. Acá gorí buijjó buli, moktasar hotá eddur. Assalamu alaikum.